Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagaimana kabarnya anak-anak semua? Semoga semuanya dalam keadaan sehat ya. Hari ini dalam pelajaran bahasa Jawa kita akan sama-sama belajar tentang teks narasi dan teks deskripsi. Diamati baik-baik ya. Berikut Ustazah berikan contoh dari teks narasi yang berjudul Yuli Matur, karya Priyantono. Ustazah akan membaca teks narasi berikut. Kalian menyimak dengan baik ya. Koyo adate sawise padha ngrungokake keterangan Bapak Guru Sudarmo, bocah-bocah padha nyateti lan garap gladen. Dina iku lagi padha sinau basa Jawa. Dumadakan Yuli kebelet nguyu. Sejatine wis sawetara krasa nanging diampet wae. Saiki wis ora bisa tahan maneh. Mula banjur ngadeg klambi lan roke ditata. Mlaku alon-alon menyang ngarep kelas nyedhaki Pak Guru Sudarmo. Yuli mandeg ngadeg jejeg tangan tumata ngapurancang. Ulat sumeh. Nuli matur marang Pak Darmo, nuwun sewu keparenga nyuwun pamit dhateng wingking sekedhap. Yuli matur alon, lirih nanging cetha karo awake dibungkukake setitik. Bapak Sudarmo matuk lan ngendika, "Yo." Yuli mbungkuk setitik mundur, banjur minggir lunga menyang pakiwan. Ora nganti 2 menit, Yuli wis bali menyang kelas, mlaku alon lan patrape padha nalika nyuwun pamit mau. Yuli matur, "Sampun, Pak, matur nuwun." Bapak Sudarmo mantuk lan ngendika ngucapke tembung padha-padha. Yuli banjur bali menyang palungguhan. Kasebut iku tata kramane bocah sing ana jero kelas menawi kepeksa perlu metu. Nyuwun pamit luwih dhisik marang Bapak Guru sawise diparingi idin nembe lagi nindakake apa perlune. Yen wis rampung perlune nuli matur minangka caos lapuran lan ora lali ngaturake matur nuwun. Kabeh kang ditindakake murid mesti digatekake dening gurune. Mula dadi murid iku kudu tansah kebaging unggah-ungguh lan tata krama. Pada teks narasi tersebut menceritakan tentang dari awal Yuli itu ingin ke kamar kecil, ingin buang air kecil. Kemudian Yuli maju ke depan kelas, pamit atau izin kepada Bapak Guru Sudarmo, kemudian pergi ke kamar kecil, kemudian kembali lagi ke kelas dan mengucapkan terima kasih. Nah, urut-urutan dari teks ini menunjukkan bahwa teks ini merupakan teks narasi. Bisa difahami ya? Selanjutnya, Ustazah berikan contoh teks deskripsi yang berjudul Klepon karya anonim. Ustazah yang membaca, kalian simak baik-baik ya. Klepon yaiku panganan tradisional wong Jawa kang digawe saka glepung beras ketan kang awujud bunder blondo kang duweni ukuran kaya dir dolanan bocah. Klepon biasane warnane ijo. Nanging ana uga sing warna kuning, abang lan ora ana warnane. Rasane legi amarga ing tengah ana isine arupa gula Jawa cair. Dadi pas dipangan rasane maknyus. Teksture amoh lan nang bagian jabane ana ampas enom kang nambahi cita rasa saka klepon iki. Nah, contoh teks deskripsi ini menunjukkan bahwa cerita ini menceritakan tentang klepon, mendeskripsikan tentang bentuknya, warnanya, isinya. Jadi orang-orang bisa membayangkan bagaimana bentuk klepon yang sebenarnya walaupun hanya membaca atau mendengarkan ceritanya.
Berdasarkan teks narasi yang telah kita baca tadi, kita bisa menyimpulkan bahwa teks narasi yaiku teks kang ngandharake lelakon utawa kedadian anut urutan wektu utawi kronologis, ana paraga, latar lan alur. Teks narasi bisa saka pengalaman uripe menungso utawa saka asil pikirane pengarang dhewe. Jadi maksudnya teks narasi itu adalah teks yang menjelaskan suatu urutan kejadian atau kronologis. Ciri-cirinya ada peraganya atau tokoh yang diceritakan, ada latar atau tempatnya peristiwa berlangsung, dan ada alur atau jalannya cerita. Nah, teks narasi ini bisa berasal dari karangan dari pengarangnya, atau bisa berasal dari pengalaman hidup manusia. Selanjutnya, teks deskripsi. Berdasarkan teks deskripsi yang sudah kita baca tadi, dapat disimpulkan bahwa teks deskripsi yaiku tulisan sing gagasan pokoke diandharake kanthi cara nggambarake objek, panggonan, utawa kedadean nganti sing maca rumangsa kaya nyawang, ngrungokake, ngrasakake utawi ngalami dhewe objek sing digambarake penulis. Jadi maksudnya teks deskripsi itu adalah tulisan atau suatu cerita yang gagasan pokoknya itu ditujukan untuk menggambarkan suatu objek, suatu benda, suatu tempat, atau suatu peristiwa. Sehingga ketika diceritakan, si pembaca atau si pendengar itu bisa merasakan objek atau benda yang diterangkan di dalam cerita tersebut. Selanjutnya, berikut ini adalah perbedaan dari teks narasi dan teks deskripsi. Silakan dibaca di dalam hati. Perbedaan yang pertama, kalau teks narasi itu lebih menceritakan tentang urutan suatu peristiwa, sedangkan teks deskripsi lebih menceritakan tentang suatu objek atau suatu benda secara rinci. Perbedaan yang kedua, teks narasi menunjukkan suatu waktu, suatu tempat, dan suatu peristiwa yang bisa berganti-ganti. Sedangkan untuk teks deskripsi hanya menggambarkan bentuk dari objek itu saja. Perbedaan yang ketiga, teks narasi itu menggunakan bahasa sehari-hari. Sedangkan teks deskripsi menggunakan bahasa sehari-hari yang bisa menimbulkan rasa ingin tahu pembaca. Perbedaan yang keempat, teks narasi itu ada konflik yang bisa membuat alurnya itu berjalan dan ada perubahan nasib dari tokohnya, ada perubahan cerita. Sedangkan di teks deskripsi tidak ada perubahan cerita dan tidak ada konflik di dalamnya. Jika kalian sudah memahami terkait teks narasi dan teks deskripsi, selanjutnya adalah tugas kalian adalah membuat teks deskripsi. Teks deskripsinya ini bebas, terserah kalian, bisa 1 paragraf, 2 paragraf, hingga 5 paragraf. Yang penting kalian mendeskripsikan satu barang kesukaan kalian di rumah. Jangan lupa ditulis di buku tulis bahasa Jawa ya, kemudian dikumpulkan ke wali kelas masing-masing. Selamat mencoba. Sekian pembelajaran hari ini, semoga bermanfaat dan selamat mengerjakan tugas-tugas kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.